Zifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mnyamata amene anapita kwa apongozi ake kukaphwanya magrasi. Mnyamata ameneyu akuvutitsa apongozi ake, akuti akufuna mkazi wake ndi wavuta kwambiri. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Oscar. Oscar amachokera ku Denza. Komanso mtsikana ameneyu dzina lake ndi Janet. Janet amachokera kwa Abiwi. Anthu linali banja koma banja lawo lathira m'malere. Omu ndi mmene zilili. Oscar ndi Janet adakwatirana mu chaka cha 2023, akhalera limodzi kwa nthawi yayitali. Ndatatenga mimba Janet, Oscar khalidwe linasintha. Adayamba kumuzunza Janet, kumamumenya, kumabwera usiku, ankapanga zina zilizonse zobowa zofunitsitsa kuti Janet azunzike. Ndi Janet ankangopirira mpaka na mimba ija inakwana miyezi 9. Atapita ku chipatala kokachita mimba ija, Oscar sanapondemo mchipatala. Ndi doctor analodabwa pomuona Janet eka amene abwera kuzamuona ndi azimayi okhaokha. Mamuna ara mmodzi sanabwere kuzamuona. Ndankamfunsa Janet, kodi m'bale iwe ndi wosakwatira, mimbayi ndi yapachire? Janet ananena kuti ndi mamuna koma mamunayo amakhalira kundizunza ndipo za ine samalabadira, amakhalira kundimenya, amabwera ku nyumba mochedwa. Anamfotokozera doctor uja za mavuto ake onse. Doctor uja anamvera chisoni, anamuza Janet, uziwa chani, tenga namba yanga, pakakhala pali vuto ungathe kundidziwitsa. Janet anati okay chabwino, anatenga namba ija. Ndi china chilichonse chimene chimachitika m'nyumba mwake amafotokozera doctor uja. Ndi doctor uja ankamvera chisoni Janet. Tsiku lina anamuza Janet, tabwera kuno ndimafuna titakumana. Doctoryo amakhala ku area 47 ku sector 5. Janet adapita kokakumana ndi doctor uja. Doctor uja anamuza Janet, uziwa chani, ine sakubisire, ine ndakukonda, ndikufuna ndikuchose mavuto mmenemo. Ngati zili zabwino kwa iwe tingathe kupitiriza. Ineyo ndofuna utakhala mkazi wanga, ndofuna ndikukwatire. Janet anamuza doctor uja ndikaganize kaye. Adapita kwa mayi yake, adafotokozera mayi yake. Mayi yake aja ataona khalidwe limene amaonesa Oscar, anamuza Janet, uziwa chani, chisankho ndi chako, koma kwa ine ndi bwino umusiye Oscar, chifukwa choti Oscaryo alibe tsogolo. Ndi bwino upite kwa doctoryo kupangira kuti uzakhale ndi tsogolo lowala. Za mwanayo zibe ntchito zidachitika zidatha. Janet anati okay chabwino, adakamuza doctor uja ndavomera. Zotsatira zake anthuwa adapanga ukwati wa mnyumba Oscar asakudziwa. Kenako Janet adachoka m'nyumba mwa Oscar, Oscar asakudziwa. Oscar atabwera ku ntchito anapeza nyumba muja Janet mulibemo, koma china chilichonse chilimo. Wakhala kundikira mkazi sazabwera. Zotsatira zake mkuluyu adasowa zochita, adayamba kuphwanya magrasi ku nyumba kwa mayi yake a Janet, akuti awa kumene kuli Janet. Pamene Janet wakwatirana ndi doctor, yeyu asakudziwa. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Chimanyasa uli nacho, chimanyasa chili pamulo, koma anzako akachitenga umachiona ukongola. Ndi zimenenso zachitika pamenepa. Akuluakulu, si bwino kumatenga azimayi ngati zisilu. Lekani zimenezo. Kumalemekeza mkazi ngati akuonetsera chikondi. Mkazi ngati wasankha kukhala ndiwe sizoti ndiopepera. Aliponso ena ake kumbuyo kwake akumufuna, ambirimbiri akumufuna, koma yeyo wasankha kukhala ndiwe chifukwa choti wakukonda. Ndi chikondi chake osamangochitenga ngati chinthu china chake chopepera. Akuluakulu lekani, chimanyasa uli nacho, koma chikakhala ndi ena ndi pamene maziwa phindu lake. Akuluakulu lekani, tengerani phunziro pa nkhani imeneyi. Nzanu akulira rap, akulira kukanda. Tangoganizani ngati wafika pokaphwanya magrasi kwa apongozi ake, ndikuti akulira koma mkazi ankamuzunza, ankamumenya. Komanso atsikana mutengere phunziro pa nkhani imeneyi. Ngati mamuna akuzunzani si bwino mangokhala nkumangopanga ana. Atsikana ambiri mumakhala m'maganizo awa, ndibekere mwana wachiwiri mwina adzasintha, ndibekere ana 5 mwina adzasintha. Akaziona kugula mamuna ngati ali galu ndi galu samasintha. Ndoko mabeka anaja machances okwatiraso iweyo amakhala 0. Kungofika awiri amakhala 0. Mamuna wina kukutengaso machances ake ndi 0. Ngati wampeza wina wake uzithokoza Mulungu. Ndatsikana chonde zisanafike pa 0 pa ndi bwino mapanga chiganizo choyenera. Ngati mamuna akuzunzani si bwino mangobeka ana. Lekani zimenezo. Komanso mamuna oti wabwera kuzakhala amaziwika bwanji amambopanga chitukuko.
amamba upanga maplani ndi iweyo. Mamuna ngati ukhala naye palibe plani imene anarusako nyumbamo mwini naye limodzi ingoziwana zakuti mamuna amene sanabwere kuzakhala. Famu banja uzikhala ndi maplani abanja lanu, maplani ana anu, apapa nditakwatirana, maplani athu ndotani, tigule malo timangika nyumba, tipangiza kuti. Amene ndi mamuna. Koma mamuna ngati alibe maplani amenewo, kapena ngati apanga maplani koma maplaniwo samakwaniritsidwa, mungoziwa zoti mamuna amene sanabwere kuzakhala. Achokapo nthawi ina iliyonse. Ndosamataya nthawi ndi azimuna achonchiwa. Mukaona ndi bwino kupanga chiganizo zisanayipe.